я буду одна сидеть стоять? 8 колька надвигается. Все. Ой, Ольга, ребят, Так, Хай люди присядут. ладно, у нас кандидаты самые стиглые, ну тоді що пустувати не інтересно. Я пропоную тоді. Еще раз добрый день всем тем, кто собрался в этой зале. У нас сегодня аншлаг, мы вибачаемся, что такое помешкание, что не все змогли сесть. Олег і ласка, ось, шановні жінки, ще є 3 місця. Сідайте сюди. І на початку, я думаю, перед тим, як розпочати наш сход, ми повинні подякувати організатору, без которого б не відбулося, технічно не було б це помешкання, з подаренням Ользі Дамаскиної. Я рідко дякую вам. Я рідко дякую вам за те, що ця зустріча може відбутися тут. Сідайте, коли ласка. І ще раз підкреслюю, кандидатів це тисяча так само. Сьогодні у нас немає вузкоусмосняльной аппаратуры, дорогие собраты. Тому, коли мы будем не будем размовлять, то тогда тем людям, которые выступают, не треба будет напруживать свой голос, потому что мы распочинаем выборы одиного кандидата в демократичной оппозиции. Сегодня у нас другий день голосования, 3-й город, и нам всього ми збираємося об'їхати 56 городов. То, що відбувається зараз, відбувається у Пішуню, у Білорусі і серед демократичних сил. Тому що, як раніше було, приїжджали з Мінську, керівництво опозиції казали: «Здравствуйте, я ваш кандидат». Або ми вам вибрали кандидата на конгресі, або десь ще. На цей раз ми вирішили, що і це правильно, що обирать одного кандидата повинні люди. І сьогодні у вас, а так само у інших, завтра, післязавтра, в ближайші 1,5 місяці у людей з Білорусі і у демократичних активістів, і у тих, у любого чоловіка, хто здоліє прийти і проголосувати, буде можливість обрати серед цих 5 годних людей того, хто буде, на вашу думку, найлепшою альтернативою дійсному так званому президенту, керівнику держави Олександру Лукашенку. Ви здолієте проголосувати, і ваш голос буде вельми важливий. Ви почуєте, може, вони подобні, але між тим є відрізняють в їх стратегії, в їх тактиці. Ви зможете сьогодні задати питання, у кінці проголосувати. Наша кампанія по вибору одного кандидата, вона складатися буде з 3 часток. Перше, це вот такі сходи по регіону. Я, до речі, хочу звернути увагу, коли хтось з ваших знайомих, навіть з Новополоцьку або з Полоцьку, не поспів сьогодні прийти проголосувати, у їх буде 2 можливості. Перше, це долучитися з наступного тижня до голосування у інших городах. Ну, приїхати, наприклад, у Мінськ, сочите в соціальних сетках, в інтернеті буде така можливість, ми будемо обіцяти дату, час, місце зустрічі. Друга можливість, раз в тиждень у нас стартує інтернет-голосування. І кожен чоловік, хто має мобільний телефон, здоліє зареєструватися, увійти і проголосувати один раз тільки за того кандидата, кого лічить потрібно. Так само запрошайте своїх сябрів, знайомих. Ми сподіваємося, що сотні тисяч білорусів долучаться до цього вибору альтернативи дійсному режиму. І опошній етап – це конгрес. Конгрес у нас відбудеться 31 травня. Інтернет-голосування буде прикладно до 1 травня, воно скончиться в початку мая. Да? Опошня зустріча у нас пройде прикладно 12 травня в Мінську. Після ми будемо перевіряти підписи, щоб не було фальсифікацій, щоб не було накруток і так далі. І 31-го пройде конгрес, де на конгресі так само будуть люди голосувати, і так само ось буде затверджатися виники цього голосування по всій Білорусі. І 31 травня у Білорусі з'явиться один кандидат від білоруських демократичних сил. Про нашу стратегію трошки і вельми важливо. Всі ті люди, які стоять тут, літерально вчора, напередодні першого голосування, підписали погоднення. Коли хтось з їх проіграє, всі вони будуть працювати далі на того, кого ви виберете, на одного кандидата. Ніхто з них не буде балотуватися самостійно,
і падтрымліваць ніякага іншага кандыдата. Это вельмі важна, потому что так само мы, як арганізатары, прадстаўнікі дэмакратычных сіл, вырашылі, што нашыя структуры пасля 30 жніўня, на які дзень будзе прызначана галасаванне, мы працягнем працаваць разам. Это значит, что наша супольнасць, наша кампанія, яна мусіць працягвацца да перамогі, якая абавязкова будзе. Я ў гэтым перакананы. Бо важным элементам той, што мы сёння хочам прапанаваць людзям, гэта не толькі адзінага кандыдата, але таксама і народную праграму для народнага кандыдата. Таксама праз пару тыдняў праект гэтай праграмы, праграмы рэформ канкрэтных па кожнай важнай галіне, і рэформа сістэмы адукацыі, реформа медицины, пенсійная реформа, судовая реформа. Мы выкладзем гэта в адкрыты доступ в інтэрнэт, і цягам месяца кожны з вас здолее накіраваць сваю заўвагу. Мы прымаем заўвагі і ад экспертаў, і ад простых людзей, тому што гэта павінна быць тое, чаго чакаюць беларусы. 31 на кангрэсе разам з абраннем адзінага кандыдата будзе зацверджана і гэта народная праграма. І пасля, падчас агітацыі, падчас збору подпісаў за кандыдата, мы будзем прапановаць людзям паставіць подпіс не толькі за кандыдата, але таксама далучыцца да патрабавання праектаў рэформ кожнай важнай галіне. І пенсіянер, і малады чалавек, і студэнт, і працоўны, кожны, я перакананы, знойдзе ў гэтай праграме тое, што блізка яго сэрцу, каб далучыцца, каб урэшце мы сапраўды былі не апазіцыяй, потому што в апазіцыі да беларускага народа сёння знаходзяцца улады. А каб мы маглі далучыць тых людзей, которые прагнуць перамену. Эту супольную кампанію за перамену мы правядзем разам. У выпадку, калі наш кандыдат пераможа, журналісты пыталі пра стратэгію, так вось, калі ён пераможа, то гэта будзе яго праграма дзеяння. І рэформы мы будзем праводзіць разам, супольна, разам з вами, усёй камандай. Калі не атрымаецца в гэтым годзе скінуць дзейсныя ўлады, мы будзем патрабаваць далей бараніць інтарэсы людзей, праводзіць рэформы ў тых галінах, за которые мы выступаем. Ну и, конечно, оборона. Оборона права голосу. Потому что в нашей краине, вы ведаете, важно не як голосуюць, а важно, як і хто лічыць голосы. Тому кампанія права выбора, в которую ўваходзяць все наши структуры, мы пропонуем у гэтым годзе, мы хочам, каб не 2000 назіральнікаў супрацьстаялі вот этой армии фальсификаторов, 60 000 человек, которые фальсификуют. Ну, конечно, и 60 нас две. Про якую перамогу можна казаць. Але і ў камісіі, і участковыя, і камісія акруговая павінны вылучацца незалежныя назіранні, якіх мусіць быць тысячи, незалежныя прадстаўнікі дэмакратычных сіл, сябры камісій. І ў незалежнае назіранне павінна быць десятки, мы спадзяемся, тысяч людей. И мы звернемся до вас, и сегодня, когда вы будете атрымліваць бюллетени, вы можете уже сегодня долучиться и сказать, покинуть свои контакты, долучиться до кампании права выбора и сказать, чем вы можете допомагчы. Может просто расповесці про социальные сетки, про ту несправедливость, ну, про то, что отбывается. Может быть, стать назиральником, альбо сябрам комиссии. Разом, вот только разом мы можем отстоять перамогу и домагчыся, как один кандидат, которого мы сегодня с вами оберем, ну, начинаем обирать, обере его вся Беларусь разом с Новополоцком и Полоцком, каб ён сапраўды стал президентом Республики Беларусь. Новый год, когда мы попрацуем, может быть, мы сустрэнем с новым президентом. Сегодняшняя сустрэча. Сегодняшняя, давайте это станет девизом у всех наших сустрэч. И галоўна, каб мы працавали, были разом, не лично то, что мы все розныя. Сегодняшняя наша сустрэча будет отбываться наступным чином. Спочатку мы дадим слово нашим кандидатам. Перед этой сустрэчай было лесаванне, и вот тут я буду давать слово по чарзе, згодна с тем, кому выпал які нумар. І 5 хвилин у кожного кандидата буде на то, як зробити свій виступ. Затим, тягом прикладно 30 хвилин, кожен з вас здолее задати питання або виступити з короткою реплікою. Ну, не більше за 1,5 хвилини. Я попрошу, щоб ми поважали один одного. Питання можна задавати або одному комусь із кандидатів, або усім кандидатам разом. Ми збираємо усі питання, слухаємо залю, і в кінці кожен з претендентов на звание одного кандидата так само будет иметь магчимость по 5 хвилин отказать на ваши питания. Затым вы отрымаете бюллетень
для голосования у тех людей, которые вас регистрировали, у них эти списки остаются, вот трое из них будет сидеть за столом, и Ольга, и кто забудь всякие ваши имена. Тетяна. І Тетяна не буде стояти побач, так само будуть видавати бюлетені, кого не регістрували. Ви отримуєте бюлетень, і ось ідете і робите свой выбор, і після кидаєте в цю прозрыстую скриню для голосування. Після ми разом з вами будемо підлічувати ці голоси. І ви побачите, яким чином повинно відбуватися справжнє голосування. Шкода, що тут сябра участкових комісій нема, тому що ми показально проводим такие, я лічу, самый справедливый, самый прозрыстый подлік голосов. Відбувався у нас сьогодні у Вітебську, вчора у городку, і сьогодні в Новополоцьку. Кожен з вас може поназирати, сфотографувати і перелічити, коли раптом щось не сподобається вам, то перелічити, якщо правди так полічили, як слід. І першому я передаю слово представнику белорусской христианской демократии Павлу Северинцу. Добрый день, дорогие палачане, новополачане. Меня зовут Павел Северинец, мне 43 годы. Народился у Ворши, батьки уже больше 30 годов живут у Витебску. Сам я амаль 2 годы провел на Полочине по політичним присуде. У вёсцы Малое Ситно, працаваў на лесе. За часы Лукашэнкі отсидел 6 годов, в основном за акции протесту супраць фальсификации выборов. По адукации инженер-геолог, паводле профессии письменник и журналист, сегодня приехал с моими книгами, их так само можно будет атрымаць. І пачну я з простага пытання. Дарагія сябры, хто з вас верыць, што ў Беларусі адбываюцца сапраўдныя справядлівыя выбары? Падыміце рукі, калі ласка. Ёсць один чалавек, тым не менш. Дякуй. Хто лічыць, што справядлівых і сапраўдных выбараў няма? Падыміце рукі. Відавочны адказ. Дарагія сябры, у 2020 годзе Лукашенко з дапамогай Ярмошыны рыхтуе чарговы спектакль, каб забяспечыць сабе 7-й тэрмін. За 6 тэрмінаў развалена эканоміка. Беларусаў стала менш на 850 тысячаў чалавек. Дабіта беларуская мова і культура. Незалежнасць вісіць на валаску. Людзі раз'язджаюцца працаваць у Расію альбо на захад. Не трэба гэта казаць доўга, таму што вы цудоўна ведаеце, у якой яме мы з вами, як народ, ёсць. Першыя месцы па алкагалізме на душу насельніцтва, абортах, разводах, жанчынах у турмах, па самагубствах. Мы адныя з першых у свеце. Вось куды нас завёл Лукашенко. І таму адзінае, што варта, каб пачуў Лукашенко ў 2020 годзе, павінна быць Лукашенко сыходзь. Сыходзь. Ён сам казаў: сябры, калі вы скажаце мне, што хопіць, сыходзь, я сыду. Так давайте скажем ему дружно: Лукашенко! Сыходь! Лукашенко! Сыходь! Лукашенко! Сыходь! Зараз идут стримы, ему будут докладывать, ему покладут на стол, что у Витебску переполненная заля, у Новополоцку переполненная заля казала: Лукашенко, сыходь! Народ каже: сыходь! А крыніцай улады у нас з'яўляецца не президент и не чиновники з райвыканкама. Крыніцай улады з'яўляецца народ. У нас эту уладу забрали. Як яе вернуть? Мы цудоўна ведаем, што дубінкі, страх, штрафы, суткі пераследуюць любога, хто стане супраць. Але ўрэшце рэшт трэба сказаць: хопіць, 26 гадоў хопіць. Яшчэ 5 гадоў — это не новы тэрмін для Лукашенко. Это як турэмны тэрмін для нас з вами. І калі мы не хочам яшчэ 5 гадоў быць у гэтай турме пад назвай Беларусь Лукашэнкі, нам з вами трэба будзе змагацца. Просто так з этой ямы не выскачыць. І я зараз звяртаюся ў першую чаргу да маладых, здаровых мужчынаў. Нам з вами трэба будзе выходзіць на масавыя акцыі пратэста. Не студэнты, каб там выходзілі. Сябры дарагія, за все добрае, што мы мусім мець за краіну для жыцця, нам трэба будзе выходзіць на вуліцы. Другіх законных і легальных спосабаў адстаць сваю праўду у нас уже не засталося. Зброя не наш метод. Астатняе — это мирный и массовый протест. Калі будзе настолькі массовым, што ўвесь народ будзе казаць: сыходь, дало ў Ярмошыны фальсификаторов, тады гэты режим захістаецца, і яны самі пабегуць з ключикамі на площу. Як зрабілі ў Берасці людзі? Пабудавалі свінцовы завод, вы это ведаеце.
Уже 2 гады яны кожную неделю ў 12:00 выходзяць на галоўную плошчу Берасця. І яны патрабуюць. Былі штрафы, былі крыміналкі супраць іх. Іх хапалі, не давалі ім праходзіць. Кожную неделю 12:00 Берасце выходзіць. Дарагія сябры, гэта мадэль для нас з вами. Калі абвесцяць так званыя выбары, ужо тады, не чакаючы плошчы, трэба будзе выходзіць і патрабаваць, каб Лукашенко не ўдзельнічаў у гэтых выбарах, каб Ермошина не была кіраўніцай ЦВК. І калі мы будзем это рабіць па ўсёй Беларусі, нас будзе з кожным днём, з кожнай нядзеляй а 12 гадзіне больш і больш. Я здзіўлены, але яшчэ да абвяшчэння выбараў людзі пачалі выходзіць. Выходзяць уже на набережную ў Гомелі, набережную Сожа. Выходзяць у Кобрыне, выходзяць у Светлагорску, бо там пабудавалі новы смярдзючы завод. Калі мы будзем выходзіць разам, як падчас маўклівых акцый, як берасцейцы, нас будзе больш і больш. Калі нас будуць разганяць рэпрэсіі, тады агульнанародны байкот. План А – гэта адзіны, план Б – байкот. І гэты байкот можа перарасці ў нацыянальную забастоўку. Тое, чаго беларусы з 90-х гадоў не рабілі. 90-х гадах гэта было. Стала чыгунка, вы памятаеце, сталі заводы. Зараз заводы становяцца самі. Вы бачыце, Белшина, МАЗ становіцца. І калі мы будзем разам, дарагія сябры, мы абавязкова пераможам. Народ перамагчы немагчыма. Жыве Беларусь! Жыве! Дякуємо Павлу. І наступним паводле лісавання выступае прадстаўнік Аб'яднанай грамадзянскай партыі Миколай Козлов. Здравствуйте. Здравствуйте. И да, мне выпала честь коробку выступать. Наверное, с Павлом трудно в словословии тут соперничать. Поэтому я постараюсь максимально по делу. Прежде всего расскажу о себе. Для всех я, наверное, человек достаточно новый, мало кто знает. Мне 53 года. Я родился в Воложине. Значит, детство провел в Несвеже. После получения среднего образования поступил в Новосибирское высшее военно-войсковое училище. Закончил его успешно. Служил в Средней Азии, в Закавказье. Участвовал в разведении сторон в Карабахском конфликте. Когда Союз развалился, я, без всякого сожаления уволился и уехал на родину, в Беларусь. Там я поступил на службу в уголовный розыск, 17 лет, работая в уголовном розыске, я боролся с преступностью. Кражи, грабежи, разбои, это все то, чем я занимался все 17 лет. Я вам скажу, достаточно успешно. Занимался я, правда, хорошей оперой. И, кстати, забегая вперед, я просто знаю и понимаю о том, что одной из болезней нашей страны, то, что породил Лукашенко, вот он на ниве обуздания коррупции оседлал ее и управляет. Потому что масштабы коррупции у нас просто зашкаливают. У нас почему-то принято бороться с такой бытовой коррупцией, где кто-то кому-то коробку конфет дал или там еще какую-то мелочь. А то, что мы видим, скажем, Алексин, который строит эти табакерки везде, которому только потому, что он друг Лукашенко, передали всю табачную отрасль. И я вам скажу, что прибыль от этой отрасли, она, я думаю, что сопоставима и с нефтяной. Хотя принято считать, что нефть это золото. Я вас уверяю, что это громадные деньги. У нас есть такой строитель, там хоккеист Белый, которому дают любой участок. В Минске доходит, вот стоит дом обычного минчанина, простого человека. Сносят, выселяют, на его место ставят коттедж для чиновников. И так мы видим везде. Поэтому я, как человек, имеющий такой громадный опыт в этом деле, обещаю, что мы переломаем этот хребет этой коррупции. И у меня хватит и воли, и принципиальности, и компетенции. Как я пришел в политику? В политику я пришел, теперь я уже понимаю, еще будучи сотрудником уголовного розыска. В 2008 году я поймал председателя избирательной комиссии, который вместе со своим заместителем ночью тайком бросали вот в эти скрыни бюллетени. Я, естественно, доложил руководству, написал рапорт, сообщил, кстати, Хартии.
И когда дело не возбудили уголовное, я ушел из милиции. Я понял, что мне там больше делать нечего. Я разочаровался в этой системе и ушел. Работал в коммерческих структурах. Сейчас я возглавляю Объединенную гражданскую партию. В 2010 году, кстати, я по версии газеты «Наша Нива» признан человеком года. Так, просто к слову. Значит, если говорить о проблемах, которые стоят перед нами, о проблемах мы быстро поговорим, потому что время. Значит, безработица, малая зарплата. Ну, может быть, у вас немножко ситуация получше, но знаю, что завод заполнен до половины нефтью, так я понимаю, да, вот, учитывая конфликт с Российской Федерацией. Это бесправие. Я уверяю, что в Объединенной гражданской партии есть отличная программа экономических реформ. Мы знаем, что делать. У нас отличная команда. Это и бывшие премьер-министры, и министры. Это люди, которые компетентны практически во всех областях. Мы знаем, как сделать так, чтобы Беларусь перестала деградировать и начался экономический рост. У нас есть компетенции, есть люди, есть желание. И я уверен, что с вашей помощью мы сможем реализовать все. Спасибо. Сразу дать дисциплина, ровно уклався в час. І наступний у нас представляти свою предвиборчу програму, а так само себе буде представник Белорусского народного фронту Алексей Янукевич. Добрый день! Добрый день, дорогие сябры. Дякую великий за увагу. Я лічу, што на сённяшні момант беларуская апазіцыя сутыкаецца з вельмі вялікай праблемай. І праблема гэтая. Нас людзі не лічаць той сілай, якая здольная памяняць Лукашенко. На сённяшні момант я перакананы, яны ведаюць і вераць і давяраюць, што мы можам нармальна кіраваць краінай і лепш, чым Лукашенко, кіраваць краінай. Але яны не вераць, што мы маем хаця б мінімальны шанс перамагчы Лукашенко. На жаль, вось тыя 25 гадоў кіравання Лукашэнкі, на жаль, і нашыя памылкі привялі, і лукашэнкаўская прапаганда привялі да той сітуацыі, калі сёння, на жаль, у большасці нашых суайчыннікаў, я не кажу пра прыхільнікаў дэмакратычных сілаў, якія, я спадзяюся, у большасці тут у зале, сярод шырокіх колаў грамадства апазіцыя не ўспрымаецца як сіла, здольная перамагаць. І я перакананы, што мы не здолеем змяніць гэта ў адначасе, але менавіта падчас гэтай прэзідэнцкай выбарчай кампаніі 2020 году мы можам зрабіць істотна якасны рывок наперад. Мы можам змяніць статус беларускай апазіцыі. Мы можам паказаць, што апазіцыя, нацыянальна-дэмакратычная апазіцыя з'яўляецца сілай. І тады, я перакананы, і можа пачацца вось той шлейф і снежны камяк зменаў і нашых перамогаў, калі номенклатура пачне вагацца, калі грамадства пачне вагацца. Таму што на сённяшні момант адзінай альтэрнатывай Лукашэнку ў свядомасці людзей, на жаль, ёсць Пуцін. І калі людзі абмяркоўваюць, яны думаюць, вот хто лепш, Пуцін ці Лукашенко? А наш бацька добры, Пуцін абы што? Альбо наадварот, а Лукашенко ўжо дастаў, вот хутчэй бы тут Расія прыйшла і навяла нармальныя парадкі, і все бы у нас тут было. Мала хто сёння кажа, што вось няхай бы гэта апазіцыя нарэшце ўжо у нас кіравала. Таму што людзі ў гэта не вераць. І перамагчы гэтае нявер'е наша, на маю думку, самая галоўная задача падчас гэтай выбарчай кампаніі. І зрабіць гэта мы можам па трох накірунках. Першы накірунак – гэта прасоўванне, цвёрдае, упэўненае прасоўванне нашага палітычнага парадку дня. Гэта пытанні свабоды, свабоды эканамічнай, свабоды палітычнай, свабоды для асобы. Гэта тое, чаго не хапае беларусам уже 25 гадоў, чаго яны пазбаўленыя. Гэта умацаванне нацыянальнай ідэнтычнасці і нацыянальнае адраджэнне. Вярнуць нашай мове, нашай культуры належны статус адзінай дзяржаўнай мовы на гэтай зямлі. І не толькі адзінай дзяржаўнай мовай, а зрабіць так, каб сапраўды гэтая мова сталася агульнанацыянальнай ва ўжытку і абавязковай для дзяржавы. І трэці накірунак – гэта прапаганда іншага вектара развіцця краіны.
выхад з усіх АДКБ, саюзаў з Расіяй, арыентацыя на супрацоўніцтва ў балта-чарнаморскай супольнасці, у міжмор'і і супрацоўніцтва з еўраатлантычным альянсам, уваходжанне ў еўраатлантычны альянс. Другі накірунак – гэта пастарацца здабыць падтрымку інтэрнэт-супольнасці. Мы бачым, што на сённяшні момант адзін блогер актыўны працуе як цэлая медыя. Адзін блогер можа арганізаваць масавую акцыю, якую не здольная арганізаваць вся апазіцыя. І мы бачым, што сёння вось такія людзі з'яўляюцца, іх шмат, улада іх пераследуе. Ведаеце таго ж шэрага кота, вось, які, як і Павел Северінец, атрымаў там ледзьве не 120 сутак, фактычна за свае стрымы, за тое, што ён удзельнічаў і асвятляў тыя акцыі, якія Павел Северінец арганізоўваў у абарону незалежнасці Беларусі. І на сённяшні момант многія з гэтых людзей ставяцца да апазіцыі скептычна. Яны прыхільныя да нашых ідэяў, але яны таксама пакуль у нас не вераць. І трэцяя задача – гэта пастарацца здабыць прыхільнасць і пазітыўнае стаўленне, кантакты беларускага бізнесу. Таму што гэта тое асяроддзе, у якім сёння ёсць шмат энергіі. Сапраўды той энергіі, якая гатовая змяняць Беларусь. Гэта тое асяроддзе, якое мае сродкі. І яно можа гэтыя сродкі траціць у Беларусі і вкладаць у тое, каб адбываліся перамены. Таму я скептычна стаўлюся да шансаў памяняць Лукашэнку ў 2020 годзе і кажу вам гэта шчыра. Але я перакананы, што наша нацыянальная перамога абавязкова надыдзе неўзабаве. Дзякуй за ўвагу, разам пераможам. Жыве Беларусь! Дякую господару Алексею. И наступному мы дадим слово кіраўніку Руха за свободу, который представляет эту организацию Праймерис, Юрию Губаревичу. Дякую великі. Вельмі прыемна бачыць такую колькасць людзей тут. Так само і падтрымку адразу прыемна бачыць. Новолодчан, людей из Полоцка. Меня зовут Юрий Губаревич, мне 42 года, родом я с Белозерска, Брестской области, где основное городоутворающее предприемство Бярозовская ДРЭС, электростанция. Зараз для запуска белорусской АЭС может повстать питание, что люди застанутся без працы. Это вельми близко до той ситуации, какая тут есть у Новополоцку, когда проблемы нафтохимии могут покинуть без працы не только тех, кто заняты непосредственно на нафтане, але и великую колькость людей, которые працують у організаціях, які сфера обслуговування і так далі. Це фактично буде вимерший город. Тому це одна з таких проблем, про яку треба думати і в першу чергу розмовляти з людьми. І ось мой політичний досвід – це якраз таки опиратися на ті проблеми і ті питання, які піднімають білоруси. Дякуючи этому, в свой час, у 25 годов, я выиграл выборы в Белозерский городский совет. Выиграл не один, а с целой командой, мы взяли большесть. Менавіта тому, что мы не казали про некую высокую политику, про то, что когости в отставку, когости долой, а йшли от тих питань, які задавали нам люди, які просили допомогти вирішити. Ось зараз уже третя аудиторія, ми їздимо по городах, по праймерис, будемо из 50 городов наведаем за тягом 2 месяцев. Хотелось бы иметь отчування, наколькі мы можем опиратися так само на тих людей, які приймають уділ у зустрічах. Наколькі ви вірите в те, що ми говоримо. Ну, напевно, саме горше було, коли ми приїжджали ось такі, там, 5 пригожі, виступили, там, розповіли програми, польоти в космос, все чудовно, проголосовали и разошлись. А вы, хлопцы, робите, ці дівчини. Мы вам доручили, вы робите. Вот ці здольні ми разом нешта міняти. А от гэтага залежить, наколькі вот ёсць разумение, что тыя стратегії, які прапановуюцца, знаходять водгук у людей, хотя бы якія тут присутнічаюць. Я уже не кажу про широкое коло белорусского громадства, там, про всю Беларусь, бо без яго мы докладно нічого не змінимо. Ось питання до вас, наколькі ви переконані, що зможете вивести своїх сусідів на мітинг за відставку Єрмошина і Лукашенка. Ось тут, на Новополоцку, там, Полоцку, не треба далеко ходити. Поднимите руки, хто зможе сам вивести так, звісно, тут люди такі, но вивести своїх сусідів.
Я и сама не вырежу. Ось і отказ. Ці верите ви в те, що гэтую ладу можна ось такими силами, там, лозунгами «долой отставку» змінити в этом году? Хто вірить? Ось і отказ. Ось і розниця, ось отказ на те питання, яке нам задають уже не першу зустрічу. Яка поміж вами розниця? Ви послухайте кожного з претендентів. Но то, що хочу сказати про свою стратегію, це стратегія, яка опирається на реальні потреби людей. В першу чергу ми повинні казати про проблеми з заробками, проблеми з можливою втратою праці, працевладкування, перекваліфікація. Це все те, що може чекати тут людей в Новополоцьку. Від цього нікуди не подеться. От не треба вітати в ніяких облоках і думати, що ось це ніяк мимо нас пройде. Треба давати ясні відкази, і ті відкази, які не має сьогоднішня влада. У нас вони є. Роздавали, напевно, гэтую програму, гэту ульотку, там є і стратегія, і програма, яку я презентую, вона вже не перший год формується, дякуючи десяткам білоруських експертів. І гэтая програма, це програма, яку можна реалізувати. Питання, ці атрымаецца у нас прийти до ситуації, коли ми возьмемо свої пригожі програми і вже в парламенті, ці на посаді президента, на поставі їх будемо будувати нову Білорусь. Я переконаний, що атрымаецца, коли більшість людей продемонструє, що вона не згодна жити по тих законах, які пропонує сьогоднішня влада. Каб продемонструвати гэтую більшість, треба так, масовість, виключно мирна акція протесту. Максимум в часі якраз таки президентської кампанії, коли вийти на вулиці столиці Мінська або буйних городов десятками, а то й сотнями тисяч, ми переконаємо в першу чергу самих себе, і чиновників Лукашенко, і силовий апарат, і тих людей в комісіях, які фальсифікують наші голоси, по чим боку більшість. І я готовий реалізувати цю стратегію, я готовий працювати на перемогу. Дякую вам. Дякую, Юрій. Дякую, Юрій. Ну, ось ми з вами могли почути, і, може бути, ви побачили розність у підходах представників сьогодні різних кандидатів. І у нас з вами залишився опошній претендент на звання одного кандидата від білоруських демократичних сил, чоловік, якого вилучили громадяни шляхом збору підписів у праймеріз, це Ольга Ковалькова. Привітання усім, мене звуть Ольга Ковалькова. Я народилася у сім'ї працовних у городі Менську. Мені 36 років. Напевно, я сама молода з тих претендентів, які сьогодні виступають перед вами. Я маю дві едукації, юридичну і економічну. Так само скончила Східноєвропейську школу політичних досліджень. У політиці я з 2012 року опозиційний. Раніше я працювала державним служащим, володію питаннями соціальної оборони, питаннями жильової політики і юридичними питаннями у приватній сфері будівничої. Важно, і, напевно, один з моїх важливих лозунгів, навіть не лозунгів, це політика тут і тепер. Вибори – це добре, це інструмент, будь-яка політична сила, будь-який політик, він мусить змагатися за владу, і ми так само за неї змагаємося. Удзельнічаємо в виборах, здобуваємо собі людей, які нас підтримують, але тягом ось гэтых 7 років я вирішала питання і проблеми людей, які до мене зверталися, коли працювала на державній службі. З тими людьми, які до мене зверталися, ми змогли навіть у тих варунках, у той системі, там, недемократичній, при владі Лукашенки змінити кримінальний кодекс, це артикул 328, і домогтися підходу у інших у судовій системі. Ми змогли домогтися зміни закону об охороні здоров'я, закону об рекламі, о питним водозабезпеченні. Шмат питань, які сьогодні хвилюють білорусів. Але ще більше питань, які залишаються невирішеними. І коли проїдеш по регіонах, я думаю, що для вас так само не секрет, є шмат проблем, і люди кажуть, що влада їх не чує. Влада не чує людей, ніде не в їх інтересах. І у нас вельми шмат проблем там, у пенсійній сфері, да, наприклад. Коли влада повишають пенсійний зрост, і, наприклад, тут у моєго під'їзді усі мужчини, які живуть, там полова вже померла, не доживши до пенсійного зросту, і влада це не клопотить. І вони думають про те, на жаль, що
Трэба правесці еўрапейскія гульні, выдаткаваць на палацы і марнаваць нашы грошы з вами на тыя рэчы, якія для іх падаюцца важнымі. Сёння таксама беларусы співаюцца за адсутнасці перспектываў, вельмі шмат кладзецца на плечы жанчын у Беларусі. Моладзь з'язджае з адсутнасці перспектываў, бо не бачыць, чым яны могуць быць тут карысны, як яны могуць тут быць важнымі і зарабляць грошы, каб гэтага хваціла на жыццё. І ўсё гэта вынік адной важнай справы, што ў Беларусі няма выбараў. Пра гэта сёння казалі ўсе, але гэта вельмі ўзаемазвязана. То, як мы жывем і як працуюць тыя сферы, у якіх ёсць вельмі вялікія праблемы, з тым, што мы не абіраем уладу. І што рабіць? Да? У меня ёсць план, і я лічу, што адказнасць за тое, што адбываецца ў краіне, ляжыць не толькі на Лукашэнке, але на кожным з нас. І трэба раздзяляць гэтую адказнасць і зразумець, што не Лукашенко, а мы з вами зможам змяніць сітуацыю ў краіне, калі нас будуць чуць. Што мы можам зрабіць? Кожны з вас ведае, што 60 000 сябраў камісіі фальсіфікуюць выбары, правильно? Але гэта простыя людзі, яны жывуць у вашым горадзе, можа быць, вы нават кагосьці з іх ведаеце. І кожны з тых, хто тут прысутнічае, можа паўдзельнічаць і падаць сваю заявку, каб быць сябрам камісіі, паглядзець, як лічаць галасы. Калі нас усіх не ўключаць, то гэта можа быць пратэстам, да? То есть у нас ёсць чаго пратэставаць, улада нас зноў не чуе. І я гатовая узначаліць любы пратэст, калі ёсць запрос ад людзей, калі людзі кажуць, да, нам трэба, мы будзем выходзіць. Гэта не праблема. Але каб не мы навязывалі вам, да, што трэба выходзіць, а каб вы самі зразумелі, што ад таго, што вы выйдзеце, ад таго, які голас будзе ад вас, ад гэтага залежыць наше з вами жыццё. І таксама станавіцца назіральнікамі на выбарах. Сёння ўлада вельмі моцная, да? А моцная не з-за чаго? З-за таго, што мы ўспрымаем Лукашэнку як штосьці такое вельмі сур'ёзнае, але ён такі ж чалавек, як мы ўсе. І калі кажуць, што няма альтэрнатывы Лукашэнкі, ну, складана сябры знайсці альтэрнатыву, каб так зруйнаваць краіну за 25 гадоў. Я такіх людзей не ведаю, каб такі ж прыйшоў і прывёў у проста заняпад і сельскую гаспадарку і прамысловасць. Таму асноўнае, што мы павінны зрабіць, гэта быць такой альтэрнатывай і сілай, з якой улада будзе лічыцца. І для гэтага я вас заклікаю далучацца да тых палітычных партый, якія сёння змагаюцца за перамены і за дэмакратыю, бо улада разумее толькі пазіцыю сілы. І калі мы станем такой сілай, то улада просто не зможа нас не чуць і не прыслухоўвацца да нашага меркавання. Канешне, важна, што мне хацелось бы, каб вы ўсё ж такі усміхнуліся, бо не ўсё так дрэнна ў нашай краіне. Жыццё працягваецца паміж выбарамі і пасля выбараў, і мы павінны таксама несці адказнасць за тое, што адбываецца. Таму я веру ўсё, што гэта ўсё магчыма, і мы пераможам, і ўсё у нас будзе больш пазітыўна, і будзе чаго жыць у гэтай краіне і за што змагацца, бо мы ўсе хочам тут жыць і гадаваць нашых дзяцей, нікуды не з'язджаць. Таму дзякую ўсім за ўвагу і дзякую, што вы выйшлі з зоны камфорту, прыйшлі і падтрымліваеце апазіцыю. Дякую, Ольга. Дякую, Ольга. Я попрошу, напевно, всіх, ну, в принципі, у нас буде, правда, можна і тут зараз покуль заставатися. У нас зараз з вами есть 30 хвилинов на то, как вы выказали коротко свою думку, что вы сегодня тут почули не больше 1,5 хвилины, дорогие собраты. Альбо задали питання. Задавайте питання, потому что не все кандидаты не все выказали. Может быть, вы чогось не почули от них. Я попрошу, как кожний, хто хоче задати питання, устав на початку представився, а після сказав, кому я задаю питання, ну і коротко задав своє питання. Коли ласка, ви перший. Да. Можно с места, только лучше. Меня зовут Андрей, я безработный и все остальное, ну, это не важно. У меня вопрос вот к Козлову Николаю. Скажите, в вашей партии состоит Конопатская, Романчук? Нет? Один вышел, одна исключена. Один вышел, одна исключена. Пожалуйста, не снимайте меня. Скажите, вот в 2010 году... Почекайте, шановні господа, спочатку питання, да, після відказу. Давайте не порушать регламент. В 2010 году ваша партия показала, что вы вообще сделали, ну, на выборах. То есть Романчук был вашим кандидатом. По сути, это подлец и предатель. И вы в своей программе «Миллион рабочих мест»
90%, наверное, предвыборной кампании выбрали с этого Романчука, да, то есть в вашей партии. Ну, включая, конечно. Да, включая. Соответственно, Экономический закон. Почекайте, Сабрі, я зараз от на правах ведучого просто миллион прерву рабочих эту мест дискуссию. точно так же Задавайте было- питання, будь ласка. Да, Да. точно так же было включено Беларусь там в проект, я точно там формулировки не знаю, к чему мы видим пришли, что рабочих мест нету, и ваши миллион рабочих мест тоже нету, ну по большому счету. Так вот у меня вопрос, зачем вы лезете в президенты? Я понял. Дякую за питання. Вони можуть бути, кожен може задавати любые питання. Дякую. Хто наступне? Хто наступне? Коли ласка. Представтеся. Здравствуйте, меня зовут Дякую. Александр. Вопрос Павел Константинович. Павел Константинович, вот в своем выступлении вы обозначили такую, ну, на мой взгляд, достаточно важную проблему. Проблема того, что белорусы уезжают в другие страны на постоянное место жительства. Вот у вас, как у кандидата, ну, планируемого кандидата в президенты, есть ли какое-то конкретное решение, как решить проблему с иммиграцией белорусов в другие страны? Дякую велике за питання. Ви здоліце почути адказ після того, як всі питання будуть зададені. Я звертаюся до залі і хочу сказати, коли питання, ну, у межах цензурності, да, вот чоловік може задавати любые питання. Коли ласка, давайте поводить себе корректно. Человек задал питание, не вышел за 1,5 хвилины, и он почув отказ у конце от того, кому он задал. Коли ласка, представьтесь. Меня зовут Наталья, я пенсионерка. У меня, ну, одразу скажу, даруйте мне мой французский, я за белорусскую мову, вопрос будет на русском языке. Во-первых, очень хорошо, что получилась у нас такая встреча. Очень хорошо, что оппозиция наконец нашла такой путь, чтобы выдвинуть единого кандидата, и мы можем познакомиться со всеми и отдать кому-то предпочтение. Честно говоря, верю в искренность каждого. Каждый хочет, значит, улучшить, ну, каждый заботится о людях. Больше всего, сейчас, хотя пока это на словах, больше всего агитируют за независимого кандидата, за общего кандидата существующее положение вещей. Конечно, этого терпеть нельзя. С другой стороны, конечно, все желают добра, и не услышу я здесь, что кто-то, например, ну как, значит, обязуется порушить экономику и возвести ту же Ермошину в лик святых. Все за здравый смысл. Теперь вопрос самый простой. Забота о людях. Каждому из претендентов. И так все состоялось. Вы президент. Мои поздравления. Тема. Коронавирус. Ваши действия. Дякую, дякую. Ну, вельми такі актуальні, надземне питання. Так, коли ласка. А ви піднімайте руку, хто хоче задати питання, як я бачу, і потримайте трошки. Александр, пенсионер из славного города Полоцка. Ну, все вы знаете, что существует в нашей стране очень острая проблема убыточных предприятий, в том числе и градообразующих. Вопрос я задаю Юрию Губаревичу. Он даже немножко коснулся в своем выступлении этой темы. Я думаю, сможет ответить очень полно и подробно. И предусматривает ли ваша предвыборная кампания, предвыборная программа конкретные шаги по решению данной серьезной и очень острой проблемы? Дякую велике, но тут просто інтелігентне питання, інтелігентні люди задають. Дмитрий Кучук, лидер партии «Зеленых». Да, меня зовут Дмитрий Кучук, я старшиня белорусской партии «Зеленые». У меня вопрос зеленых, от зеленой партии. Скажите, а вот в эту зиму фактически зимы не было в Беларуси, правильно? Да, то есть мы не видели ни снега, была температура там где-то около 5 градусов, и некоторые эксперты говорят, что у нас меняется климат. Скажите, как вы считаете, все-таки меняется в Беларуси климат и на планете? И что вы будете делать, когда станете президентами в борьбе за изменение климата? Спасибо. Дякую за питання. Ці дасть новий президент нам сніг. Врешті сніг в Білорусі. Ми отримаємо сьогодні отказ. Хто ще? Хто? Каліласка, да. Алексей, военный пенсионер. У меня вопрос к товарищу Губаревичу. Вот кратенько тезисы прочел, но не увидел одного вопроса. Ваше отношение, нужно ли в Белоруссии вооруженные силы?
Если нужно, сколько? Как их будут финансировать вооруженные силы? Как там будет наводиться порядок? Какие льготы получат военнослужащие, члены их семей? Потому что, ну, еще такой вопрос, есть ли вообще военнослужащие в вашей команде? И как вы можете обосновать, что военнослужащие пошли за вами? Все, дякую за питання. Оно вельми конкретне, да вельми і до конкретного чоловіка. Ось ви були там, хтось хотів, да? Ви? Ну, добре. Окей, представте, Я. будь ласка. Спочатку ви. Тяніть руку, щоб я бачив. Ну, потримайте і я... Добрый день, Татьяна, город Новополоцк, прихильница Руха за свободу. И задала бы такой вопрос, который меня волнует как женщину, как активистку женщину. В дальнейшем, как каждый из вас, может быть, каждый из вас планирует, если он придет все-таки к власти, работать со сферой образования и здравоохранения. И как вы относитесь к активности женщин и ее реализации? Потому что я знаю, что направление все-таки в отношении гендерного равенства каждая организация, каждое движение рассматривает по-своему. Для меня это очень важно. Спасибо. Дякую вам за питання. Ну, ось, по крайней мере, одна представниця розумного, да? Розумної полови у нас есть, ну, потому что часом женщины уже начинают грузиться, как называешь, учить слово гендер и пригожими, но я думаю, что это тоже разумными. Коли ласка, наступне. Любов Рудікова. Я майстер едукації, психологічну, педагогічну. І мені вразило виступ Павла Северинця. Він сказав, що ніхто нам вибори не дасть, владу нам ніхто не дасть. І ще як знати, хто буде тут президент. Я хочу просить вас, новополочан, подойдите ко мне, я древно чую. Я буду помогать, я буду бороться, я буду вам бороть поле и носить драники, если мы будем где-то стоять. Нам треба змагатися. Я думаю, что вы все поглядели кино «Паразиты». Так вы ж подумайте, паразитами треба змагатися. А кольки у нас паразитов? Вот это вам тема для вашої аналізу. Усі ми паразити. Дякую за питання. Як змагатися ефективніше з паразитами? Ну, хоча це було міркування. Хто наступний був? Так, или ласка. Представьтесь, а можете прямо с места, можете задавать. Здравствуйте, меня зовут Тимур, я из городского поселка Боровых. У меня вот такой вопрос. Все собрались вводить белорусский язык. А вот, допустим, у нас в стране очень много людей, которые не разговаривают на белорусском языке. После СССР очень много людей, особенно в военных городках, которые вообще не белорусы, но они стали гражданами. Вы говорите, будет один государственный язык. Так может повременить с этим сразу, если что? А то сразу, вот, я помню Поздняк, я был юношей, Поздняк баллотировался в президенты, и он своей белорусификацией, он просто напугал людей. За него, может, больше пошло тогда, я помню. У меня отец голосовал, я жил в военном городке. Вот это всем кандидатам. Вопрос. Хороший конкретный вопрос. Стратегия, языковая программа и стратегия подтримки русской мовы, дискредитации або не дискредитации русскомовных. Так, или ласка, вы, потом вы. У меня к вам вопрос. А вот как вы будете решать экологию? Вот во всем мире вопрос как стоит. Как вопрос экологии? Вот что вы, какие мероприятия будете? Да, и второй вопрос. Вопрос по безработице. Вот что вы будете предлагать безработице? Сейчас мало им платят, как бы, кто не работает. Какие меры ви будете приймати по безработиці? Спасибо. Наскільки я розумію, це питання до всіх, так? Да, до всіх, до всіх. Добре. Коли ласка, нет, вот молодой человек был. Представьтесь. Да, меня Андрей зовут. Меня тут интересует момент, сказали, вот Европейский Союз, сторонники, да, у нас вот кандидат говорил, то, что разрываем связи с Россией и все такое. Вступаем в Евросоюз. Не, стоп. Давайте. Вступаем в Евросоюз. Это факт
считается разрыв связи с Россией. Дальше что? Так же, как и Латвия, половина населения уезжает со страны. Так вы хотите решать вопрос? Или как? Как мы можем вообще рвать отношения с Россией? Дружить, со всеми дружить. Да, дружить. Собрать дружить или рвать какие-то отношения. И второй момент — белорусизация. Реально, как будет происходить мягкая белорусизация, как она будет в народ идти. Это так само питання до всіх кандидатів, правильно? Добре, ось ви, по-моєму, були, а... Будь ласка, Арсеній Задзіновський, білоруський студент, питання до Павла Сівериця. Ось, скажіть, будь ласка, яким ви бачите у дальнейшем діалог між державою і християнством? Чи буде держава насаджати релігію? Бо як представник молоді, я ведаю, що шмат молоді, ось менавіта ад вашої кандидатури, адштурховує ваша моцна християнська позиція. Дякую. Дякую. Конкретне питання, да, Павла. Будь ласка. Олесь Аркуш, журналіст, письменник. Мені не зовсім якби зрозуміло таке питання до всіх. Кожен з вас виступив зі своїм баченням стратегії. Коли гэты чоловік переможе, стане адзіным, що гэта значить? Бо у вас є колективна домова, і ви якби повинні колективно вирішати стратегію. І ось як це? От коли чоловік переможе, це буде головна стратегія, чи все ж таки колективно буде вирішатися питання? Дякую. Вельмі добре конкретне питання, но можу одразу сказати, що у тим ліку визначає стратегію, визначаєте сьогодні ви. За кого ви більше дадите голоси, той буде більш переконавчий, напевно, але стратегія буде спільна. Коли ласка. Здравствуйте, меня зовут Женя, город Полск. У меня вопрос ко всем. Выбрали Одинова. Во время кампании вас посадили. Кого будете голосовать? Да, Женя, хорошо. Хороший вопрос, жизненный, ладно, да? Перспективный. Перспективный. Так, еще хтось тут Хто піднімав руку? Я не бачу. Коли ласка, не соромтесь. Я все стеснялся спросить, но мне как-то интересно стало. Ну вот, 5 кандидатов, нормальные люди, хорошие, приятно слушать. Ну, извините, не по-белорусски, трохи не маю. Вот интересно, вот смотрю, красивые, нормальные люди. А не будет вот руку на сердце каждому. А не будет так, говно у нас уже есть. Не хочется еще. Честно сказать, честно, боюсь этого. Я еще помню, когда маленьким был, ну как маленький, уже взрослый, уже семья была. И приходил вот этот вот наш, типа вот все называют его батькой. Вот, извините, вы сказали батька. Один раз сказали. Я уже хотел подняться и сказать, прекратите, никогда не называйте. Батька у каждого свой. Зачем вы это вот называете батькой? Даже вот чуть-чуть не называйте его. Никогда. Реально. Не надо, даже шутка, даже не надо. Ну, блин, ну у каждого из вас есть отец, батька, кто угодно. Зачем? Ну, лучше матом его перекройте, я больше пачу. Спасибо, извините. Дякую за виховання. У нас ще є час, ще є 10 прикладних хвилин на то, як ви могли задати свої питання або виказати свої враження. Ну, не будьте такими стиплими. Ви почули сьогодні від некоторих виступовців, а від усіх, повірте, їм важливо ведати зворотну реакцію, тому що політик без підтримки громадян, ну, не має права називатися політиком. Виказуйтесь, задавайте питання по всіх ось тих тезисах, що ви почули. Є ще питання? Так, коли ласка, ви, вот он ви. Так, коли ласка. Почему много лет назад не выдвигались кандидаты президента от партии демократической, христианской? Выдвигались в 2010 году, или в минулом разу не. Ну, Сейчас уже 20-й, много лет прошло. ну, наші представники відкажуть на це питання. Дякую. Коли ласка. Прошу пробачення, я буду питання вельми хутенько спробую поспеть. Владимир Концевич, Новополоцк. Перше, я одразу відкажу тим, хто про білоруськість питався. Ви задумайтеся, дякуючи чому існує сьогодні білоруська держава. Бо не було б мови, не було і держави. І на сьогоднішній день сфера мови стискається, і тому держава може зникнути. Тому давайте не задавати такі дивні питання.
І другое. Я вельмі рад почути усіх тут, бо сапраўды вельмі сабраліся і разумныя, адукаваныя, прыгожыя людзі. Але я хацеў бы пажадаць, у мяне пажаданне на будучыню, не рабіць тых памылак, якая ўжо ад нас зроблена. Гэта памылка пад назвай Канапацкая. Гэта ўсё ж такі памылка ў грамадскай свядомасці, у шырокай. Ярмошина не региструет, и мы также зробим. Потому что все то, что там потом тлумачится, это все не то. Это нават не серьезно, это не письменно. Как не надо было тут сегодня, было б лепше. Надо было всех депутатов, которые были депутатами, надать им статус, может идти у президента. Ну, хай бы приехал Вадим Девятовский. Я не думаю, что он поехал. И тому вот таких помылок больше не робите, потому что это не надає гонору этой команде. Дякую. Дякую вам за міркування. Але я так само хочу сказати, це добре, насамрэч, што розныя пытанні. Нельга казаць, не задаваць таго ці іншае. Якраз у гэтым, напэўна, шлях да нашага яднання, што адны турбуюць людзей, беларуская мова, руская мова. Хай мы сёння знойдзем паразуменне, знойдзем штосьці агульнае, што нас аб'яднае і павядзе далей. Вось у гэтым будучыні. Калі ласка. У меня есть пытанне да ўсіх. Ці не падаецца вам, што адзіны кандыдат павінен быць кампраміснай фігурай, напэўна, для ўсіх, і ці гатовы быць такой кампраміснай фігурай? Цікаве питання від Ольги, дякую. Яще? Питання, Мирков? Ну, коли ласка, еще вопрос насчет БЦМ. Как вы относитесь к БЦМ? Как это организация? Долучаем до праймериз. Доброе питання. Коротке, конкретне, добре. Як ви ставитесь до БРСМ? Кандидати наші всі откажутся на это питання. Легализация БРСМ. Еще питание. Может быть, среди тех, кто там стоит, если кому никто не задавал. В случае избрания единым кандидатом и президентом, как вы измените статью 328 конкретно? Добре. Еще. Опошні два питання, і ми перейдемо до наступної частини відказів. Ну, я кажу, що всі питання, все, що на душі лежало, все виказали, так? І щось ще засталося? Хтось може сціплить, когось стрімлює, ні? Ну, добре. Коли так, то тоді зараз ми переходимо до наступної частки. Всі наші кандидати, я сподіваюся, покуль ви задавали питання, вони відказували, і вони підрихтувалися, як ґрунтовно, змістовно на всі важливі питання тягом 5 хвилин відказати. І таким же самим чином, тим же порядку, яким вони презентували свої програми себе самих, ми зараз предоставляємо слово. Першим на питання відказує Павел Северинець. Дякую. Александр запытаўся, люди з'язджаюць, як вы будете змагацца з гэтым. Ствараць працоўныя месцы ў Беларусі. Калі люди працуюць па некалькі месяцаў за межамі сваёй радзімы, не бачаць свае сем'і, это катастрафічна. Таму мы дадзім свабоду дробнаму і сярэдняму бізнесу, усе падатковыя льготы, каб можна было ствараць гэтыя працоўныя месцы. Мы дадзім магчымасць укладаць інвестыцыі ў Беларусь. Мы не будзем абдзіраць як ліпку тых самых інвестараў, якія сюды прыходзяць. Toyota, IKEA і так далее, і так далее. І мы створым новую эканоміку, мы дадзім умовы для будаўніцтва транспартна-лагістычных цэнтраў, сервісу, IT, інфармацыйных тэхналогій, біятэхналогій, новай энергетыкі. Это все тое, чым жывуць нармальныя еўрапейскія краіны. Сюды будуць ездзіць, каб працаваць тут у Беларусі, суседніх краінаў. Мы можем это зрабіць. Мы, люди працавіты, умеем і любім працаваць. Галоўнае нас не душыць, як это адбывалася апошніх 26 гадоў. Што мы зробім з каранавірусам? Но моя прапанова, тут трэба не таіць інфармацыю, тут патрэбная, каб была задзейнічаная вся міністэрства надзвычайных сітуацый, калі трэба нават войска разгарнуць шпіталь загадзя, не чакаць, пакуль распаўсюдзіцца эта зараза. Будзе яна тут, паверце, будуць сотні, магчыма, нават тысячы тых, хто захварэў, гэтага нікуды не дзецца па ўсім свеце, так, нават у Европе. Таму трэба будзе каля буйных гарадоў ствараць загадзя, вось такія разгортваць вайсковыя шпіталі і разам гэтую хваробу адолеем. Наконт клімату, дзякуй за пытанне зялёным. Як геолог я ведаю, што падчас геалагічнай гісторыі зямлі бывалі цыклы пацяплення і пахаладання. Зараз ідзе цыкл пацяплення, сябры. Гэта рэальнасць. Канешне, ёсць праблема з-за парніковых газаў, але ветравая энергетыка для Беларусі гэта выйсце. У нас раней казалі лабісты топлівных электрастанцый, не будуць круціць ветракі. Крутять ветракі зараз па ўсёй Беларусі, нормально. Не трэба будаваць АЭС, трэба будаваць ветравыя электрастанцыі. Тацяна запыталася, актыўнасць жанчын, сфера адукацыі, сфера здароўя.
Жанчыне трэба даваць дарогу і ў плане кар'еры, і ў плане сям'і. Потому что роўнасць мужчин и женщин у правах, она базовая, она подставовая. Сфера адукации и сфера аховы здоровья будут просто подняты по приоритетах. На Заходе наставник и доктор это самые поважанные люди. У нас это, на жаль, просто низ, социальное дно. Вот, на жаль, так. Тут треба просто повышать бюджетные сродки, які выдаткоўваюцца на ахову здоровья, уводить шмат реформаў, там и семейные докторы, там повинны быть и фінская система адукацыі, про гэта шмат казаць за секунды не паспею. Наконт беларускай мовы. Згоден, што не патрэбна гвалту ў гэтай справе. Але сябры, калі у нас не будзе адзінай дзяржаўнай беларускай мовы, мы яе просто страцім. Поверьте, у нас просто не будзе гэтай мовы. Адначасова мы абаронім права любого человека размаўляць по-руску, потому что большасць з тых, кто тут ёсць, разговаривают по-русски. Моя мать 36 лет наставничала, выкладала русскую, российскую мову и литературу. Ее я уважаю. Да? И, конечно, никаких вопросов, если придет кто-то из нас к тем, кто говорит по-русски, не будет. Мы сделаем несколько университетов, в которых будет только по-белорусски все предметы. В том числе, наверное, надо будет филиал делать и в Полоцке, Новополоцке, и туда просто будут поступать люди. Это будет элитная программа. И, пожалуйста, дадим скидки и льготы тем, кто ведет дело производства по-русски, и тем, кто обслуживает клиентов по-белорусски. Все, нет вопросов. Те люди, которые захотят, будут это развивать. Далее. Диалог с державой христианства. Сябры, ніхто не може примушати до віри. Это робить Господь і сам чоловік. Это вирішається поміж ними. Светская держава, ніяких, конечно ж, примусів, але одночасово я дав льготи церквам на тое, каб яны будували реабілітаційні центри, тому що стільки наркоманів і алкоголіків потребують реабілітації, держава не в стані з ними справитися. Церква це зробить лепш за любий собес. В собесі гроші скрадуть, як ми з вами ведаємо, а церква це зробить. Дайте їм льготи. Ну и опошнее питание завершается. 43 секунды. Женя с Полоцка выбрали одиного и посадили его. Сябры, у нашей домове, поміж усіми кандидатами прадугледжана, калі адбываюцца рэпрэсіі ў дачыненні да адзінага, сябраў каманды і актывістаў, мы можем уключить бойкот. Усенародный бойкот может перерасти у национальный страйк. Когда нам не дают свободных выборов, мы не будем вас кормить. Мы просто спынем працаваць. Есть такая речь, когда белорусам сказать, что ничего робить не треба, просто не треба працаваць, ну запастися пэўнымі продуктами харчевания и почекать. А вот як будзе адчуваць себе вот гэты дармаедский режим с огромной массой чиновников и силовиков, которые в реальности не робят ничего, кроме того, как обороняют Лукашенко. І урешті-решт, сябры, апошнее. По наших дадзеных, рейтинг Лукашенко от 12 до 30%. Большесть уже не з ім. Мы с вами народ, и мы с вами маем право. Живе Беларусь! Так, наступним у нас відказує на питання лідер Об'єднаної громадянської партії Николай Козлов. Первый вопрос. Зачем вы лезете в президент? Нам привели пример о том, что 2010 года Романчука и все с этим связано, Конопатскую. Значит, что я вам скажу по поводу 2010 года и партии в целом. Вы же партию имеете в виду, или меня лично? У вас же есть там Да, места. значит, я вам скажу, что, во-первых, генерал Захаренко, это Объединенная гражданская партия, Гончарик, это Объединенная гражданская партия. Если говорить про 2010 год, Лебедько, который 108 дней просидел в следственном изоляторе и не дал ни строчки показаний. Почему вы об этом не вспоминаете? Что касается программы. Программа, одну минуту, я уже отвечаю. Программу, я скажу, она прошла найти международную Захаренко, а вы ничего не сделали. Поэтому то, что вы Я роблю за увагу, будь ласка, не заминайте. Что касается программы. Это программа, которая называется «Миллион новых рабочих мест». Такое название амбициозное. И оно говорит как раз о том, что главное для нас – это создание рабочих мест. Я скажу позже суть. Она прошла международную экспертизу. Это хорошая. И это не только экономика, это и политические изменения. Это структурная реформа. Реформы всего государства, которые обеспечивают и независимость ветвей власти, и независимый суд, и независимый парламент, и независимый
исполнительную власть, и СМИ свободная. Там все это есть. Поэтому читайте, и вам станет понятнее. Значит, следующий вопрос. Я прошу, да, 5 порядка минут, называть. мне некогда. Так, как решить иммиграцию молодежи? Да, тут прозвучал, да? Ну, первое, конечно, это экономика. Что прежде всего выталкивает людей на заработок, в том числе и молодежь? Это экономика. Это невозможность получить нормальное рабочее место. Это вот, кстати, о программе вопрос. И сейчас добавился дополнительный, так сказать, выталкивающий момент, это закон Рабкова. Я как в прошлом офицер, я закончил военное училище, я вам скажу, что это плохой закон, и его надо отменять. Во-первых, для того, чтобы не уезжала молодежь, а во-вторых, он не решает проблему вооруженных сил. Я плавно перехожу к вопросу о вооруженных силах, тут тоже было. Как решить проблему вооруженных сил? Вот я вам докладываю, что МВД вдвое больше, чем вооруженные силы. При этом вот эти здоровые ребята, ОМОНовцы, они как профессиональные солдаты ходят только по улицам и выполняют непонятно какие функции. Защищают они право граждан или не защищают — большой вопрос. Я предлагаю отправить их в армию. И мы получаем значительную часть профессиональной армии. Им уже зарплату платят как профессионалам. Возьмем службу безопасности президента. Его охраняет почти дивизия. Понимаете, дивизия. Кто-нибудь видел охранника президента? Это такие парубки, что, ну я вам скажу, еще часть решаем значительно. Это абсолютно хорошие профессионалы. Зачем ему дивизия? Уберите у него из 19-18 резиденций, и у нас будет отличная, профессиональная, всем на зависть армия. Что касается призывников, наверное, учитывая, что мы стремимся стать нейтральным государством, это правильное решение. Мне кажется, какое-то первичное военное обучение должно иметь каждый мужчина. Он должен уметь владеть оружием, какие-то первоначальные навыки иметь. Вот что касается армии. Сколько мне там осталось? Хорошо, мы что тут по времени. Значит, проблема государственного языка. Вы заметили, что я тоже говорю по-русски, я очень плохо говорю по-белорусски. И я считаю это своим недостатком. И я тоже считаю, что нельзя в одночасье переходить на белорусский, это плохо. Попробовала Украина, этим воспользовались, война началась. Я считаю, что к белорусскому языку мы должны стремиться к тому, чтобы белорусский язык стал государственным языком, единственным. Пока двуязычным. Но мы должны стремиться с детского сада. Как это сделать? Я думаю, что воспитателям, преподавателям, высшие учебные заведения должны переходить на белорусский, стимулировать доплаты. Преподаешь на белорусском, получаешь капельку больше. Это стимулирует других тоже выучить язык, чтобы получать больше. Достаточно рычагов для того, чтобы побудить людей, молодежь. А молодежь, вот мы видим все чаще и чаще, встречаем, которая отлично говорит по-белорусски. Мы через какое-то время, я думаю, что не очень большое, обязательно все перейдем без всякого надрыва на белорусский язык. В этом я не вижу проблемы. Так, что еще успеть? Так. Ну, по поводу... Все, жалко. 328 статьи у меня 2 секунды. Я знаю точно, абсолютно. Я просто это... Мы ее должны изменить. Легкие наркотики должны уйти из Уголовного кодекса. Правда. Все, дякую, Миколай. І у нас остался все апошні выступовцы на сегодня, которые откажут на... Два. Ну, я вас полечу за одного человека. Ну, за той разряд. Перед тим, як після серйозної промови Миколая, ми зараз почуємо відкази на питання представника Білоруського народного фронту Алексея Янукевича. Да, дякую, Віталій, дякую, шановні сябри, за ваше питання, за вашу активність, тому що питання шмат і питання сапраўды сэнсоўныя. Перадусім, каротка рэпліка, вось тое, што наконт бацькі было закранута, это сапраўды вельмі важная тэма, але, можа быць, тут было непаразуменне, тому што тое, пра што я казаў, гэта калі вот мы сёння заезжали в кавярню на трассе и пили гарбату, мы чули, что дальнобои за соседним столиком один другому сказал: а слышал ты, что батька может в этом году уже не пойти, уже не пойдет?
І якраз от праблема ў тым, пра што я і казаў, што людзі гавораць такімі катэгорыямі і нам гэта трэба мяняць. Але так, канешне, Лукашэнку бацькам называць ніколі не трэба, таму што мы не Мікалай і не Зміцер і не як яго іншых сыноў завуць. Віктор, да, дакладна. Значыць, што тычыцца беларусізацыі, беларускай мовы, гучалі пытанні. Я думаю, што добрыя адказы былі сёння і з аўдыторыі, і ад іншых, так бы мовіць, маіх калегаў. Але што я хочу сказаць, што пытанне гвалтоўнай беларусізацыі, праблемаў з беларусізацыяй, гэта пытанне кантролю расійскай ідэалагічнай апрацоўкі і прапаганды. І калі в Украіне праблема ж была не ў тым, што кагосьці прымушалі на Донбасе гаварыць па-украінску. Гэта все хлусня. Не было такого. Праблема была ў тым, што там расійскія блогеры, СМІ, тэлевізія і радыё распалілі гэта і накруцілі людзей. І пытанне ясна, што ніхто не будзе прымушаць там хапаць на вуліцах і казаць, як по-беларуску будзе, скажы, шкарпэткі, там, носки, і калі ты не ведаеш, што табе набілі твар, альбо ця кінулі ў турму. Не будзе такой лухты. Вось гэтыя все байкі расійскія просто трэба будзе вельмі жорстка адсякаць. Гэта пытанне інфармацыйнай гігіены. І я вам абяцаю, што мы гэта все адсочым, всю гэтую расійскую прапаганду хлуслівую мы прыкрыем, і будзем спакойна, мірна беларусы жыць і пераходзіць на беларускую мову, як і належыць. Што тычыцца беларускага войска? Яно нам патрэбнае. Пытанне было не мне, але тэма важная. Калі народ не корміць сваё войска, ён будзе карміць чужое. Гэта абсалютна відавочна. Таму я лічу, войска нам патрэбнае ў памеры каля 80 тысячаў чалавек. Нам патрэбны прызыў абавязковы, таму што, на жаль, па-іншаму абараніць сваю краіну немагчыма. Гэта показала практыка. І, канешне, я лічу важна вярнуць той прэстыж і аўтарытэт войску, якога сёння, на жаль, няма. Пры ўсёй павазе і да міліцыі павінна быць павага, таму што таксама яны ахвяруюць сваімі жыццямі вельмі часта, змагаючыся з бандытамі. Але такой дысбалансу, калі сёння сілавыя любыя структуры у нас наверсе, а войска у нас як бы зусім збоку, ні ў якім разе такога быць не павінна, і гэта трэба памяняць. Што тычыцца клімату? Колькі у меня часу, пабачце? У вас 1 хвіліна. Якраз важнае пытанне. Я не бачу з метра. Ён, напэўна, мяне чуе. Да, я, канешне, што тычыцца пацяплення, канешне, снега няма, і мінулыя зімы былі цяплейшыя, я гэта адчуваю. Што праўда, я не разумею, што здарылася з азонавай дзюркай, якая была 10 гадоў таму праблемай, і ледзьве тут планета не загіналася. А сёння, здаецца, і зарасла гэта азонавая дзюрка. Але экалагічная праблема ёсць. І праблема, на жаль, не толькі ў нас. Мы мусім і смецце сартаваць, это абавязкова, я гэта раблю, і сачыць, каб выкіды былі меншыя. Але Кітай на сённяшні момант з'яўляецца якраз той краінай, якая і забруджвае на большай ступені планету. І сваёй вытворчасцю, і скідваючы в акеан все вось гэтыя пластыкі, якім захлынаюцца пасля кіты. С Китаем размаўляць з пазіцыі сілы складана, но будем стараться. Дякую. Откуда спрос? Мне кажется, вот это важно. Дякую, Алексей. Кто спрос рождает? Мы же покупаем. Офіцер «Руха за свободу» Юрій Губаревич. Адкази на питання. Дякую великі. Па-перше, скажу, што мне падабаецца эта аўдыторыя, тому што гучаць вельмі канкрэтныя пытанні, так і павінна быць. Бо гэтае пытанне пра жыццё, про тое, што хвалюе людзей, і адказы на іх могуць дапамагчы нам памяняць сітуацыю ў Беларусі. Алексей закончыў экалогіяй. Гэта пытанне, можа быць, в такім кантэксце не прагучала, но я хацеў бы працягнуць іх. Ёсць горадаўтвараючае прадпрыемства, ёсць нафтан, ёсць праблемы з экалогіяй. Я думаю, што все гэта прызнаюць. Бо як бы там ни было, это такая махіна, якая не можа абыходзіцца без выкідаў, перавышэнняў і так далей. Ёсць падатак на экалогію. Як вы думаеце, куды гэты падатак ідзе? Падатак плаціць прадпрыемства, і он так, оп, і в абласны бюджэт.
І після воно розмірковується куди? На потреби Вітебська, на потреби Орші, на потреби інших регіонів. Може там так само нечто є. Но ключова, що біда тут, проблема тут, гроші не застаються тут. Ось одна з наших важних, основних пропонов в програмі – це реформа системи місцевого керування, в тим ліку системи наповнення місцевих бюджетів. Проблема на місці, гроші на місці, вирішати на місці, не розмірковуючи це проверх, коли після копійки вертаються і знову обратно вниз. Переходячи до конкретного питання про підприємства стратні. По Білорусі їх велика кількість. Лукашенко не реформує цю систему, тому що так зручно. Це державне підприємство, люди фактично раби, малі заробки, нема куди пойти, альтернативи нема, так застаєшся на контракті, коли що не так тебе звольнили і так далі. Тобто це така система для керування країною. Бо був би приватний власник, що він глядів би там в зуби цим ідеологам, що кого треба звольнити, там політичні мотиви, не політичні. Там. Сказав би, ну пробач, у мене чоловік добре працює, мені не істотно там, що він вольний час поза роботи, з яким він стягом ходить. Це його питання. Що ти мені ідеолог говориш? Тому ця система заховується. Проблема ще велика, що полічили білоруські економісти, що витворчість на гэтых підприємствах, використання сродків, матеріальних сродків для того, щоб отримати продукт, який поста нікуди не продається, і вона перевищає ефективність настільки, що простіше було б гэтым людям платити пособие таким же по мірі, як заробок. Заробки-то невеликі. От давати пособие і казати, не ходіть тільки на гэту працю. Не псуйте гэты метал, не переводьте гэты матеріали, как бы, хай воно все стоїть, от тобі ті ж гроші віддадимо, це економічно більш ефективно. Ну, ці може в країні так економіка існувати, коли от така ситуація? Ні, звісно. Тому потребується реформа. Одним з елементів цих реформ, так, може бути приватизація, може бути модернізація, може бути просто на металолом треба продати, коли вже там з усім уже ніяк. І то з цього гроші отримати. Але на пустое місце, звісно, воно не буде пустим, бо там є люди. Людям треба праця, людям треба негде заробляти. От на це місце, коли люди кваліфіковані, можуть приходити так само заміжні корпорації, заміжні підприємства, вибудовувати наші підприємства, особливо в малих городах, свої технологічні ланцюжки. І ось подумайте, от є МАЗ, наприклад, тракторний завод, там здарається кризис, все стало, і одразу по ланцюжку все пішло до малого району, все стоїть, у людей заробків нема, тому що не продається вот эта продукція. Коли б на місці МАЗа був, наприклад, Volkswagen, ну что, стал бы Volkswagen? Там? Это была бы электроника, там, Siemens, там, те решения, что? Не стал, потому что их завсёды знайдуть ці ринки збита і все. А для наших этих підприємств, які в этом ланцюжку, это модернизация, это новые технологии, это новая квалификация для працюючих кадров, яких навчать. И неважно, загнеться після Siemens може где-нибудь, но уже с этой квалификацией, с этим обсталюванням, с этими технологиями можна буде працювати і на іншу систему, заробляти нормальні гроші по сусвітніх мерках, быть конкурентноздольными. Это реформа для экономики. Хвилина на войска. Войска любой країні потрібно. Но перше, з чого треба плясати, це визначити, де у нас погрози. На Усході, на Заході. Концепція національної безпеки. Вот українці довгий час жили, думали, може бути там на Заході, може на Усході, а тут пригрело, как бы, ну вот сходу довелось переорієнтуватися. Розумний господар країни буде дбати про національні інтереси і не вірити у обіцянки, що сьогодні ми там сябруємо в Союзі там, і так далі. Тому треба рихтуватися до всіляких небезпек. Але білоруське військо мусить повеличувати свою ефективність. Бо зараз воюють не людьми, не треба ось це гарматне м'ясо кидати під пушки, це танки, які просто колонами нищаться з дронів, технології. Зараз не треба солдат поставляти і робити з їх це м'ясо. Достатково укладатися, інвестувати в першу чергу в технології, тоді ми будемо обороноздольними, тоді ми зможемо перемагати без таких величезних втрат. Ну і про солдатів є що сказати, і про те, що як в Фінляндії можна, коли нема зборів, нема воєнного становища, відправляти тих же самих солдатів ночувати додому. Вони це роблять, ми можемо це робити не в казармах, де їх там збивають, принижають і так далі. Все це є в програмі. Коли ласка, читайте, часу, на жаль, нема, але дякую, сподіваюся, підказав на ваші питання. Дякую, Юрій. Дякую, Юрій. І наступний, да. На этот раз уже докладно, да. Апошні выступоўца, который адкажа на все питання, которые были зададены, это Ольга Ковалькова. Дякую, Віталь. Дякую. Я почну, напевно, з підприємства, і я хочу вам представити одну історію,
калі глыбокскі мясакамбінат быў вельмі магутная арганізацыя ў Віцебскай вобласці, мне тэлефануюць спецыялісты, кажа: Воля, нам павесілі 3 калгасы, мы іх павінны вось цягнуць. І яны за год сталі проста без прыбытку. І вось такога не павінна быць, і мы не можам дацірваць прадпрыемствы, якія не прыносяць прыбытку. Гэта аснова. Вось гэтыя калгасы, каб яны набывалі трактары праз банк рэканструкцыі развіцця, які прэзідэнт для сябе там арганізаваў. Вельмі шмат, што мы не павінны рабіць. І мы павінны адмовіць ад планавай эканомікі. Калі вам давялі лічбу 100 рублёў, вы паказваеце гэтыя 100 рублёў. Мы павінны пераходзіць на сацыяльную рынкавую эканоміку, на канкурэнцыю, каб была канкурэнцыя розных арганізацый і не манаполія, як ёсць зараз у вельмі шмат такіх сферах. Што тычыцца, напрыклад, пытання беларускай мовы. Пытанне беларускай мовы – гэта пытанне нашай ідэнтычнасці. Мы ўсе беларусы, і не трэба нас дзеліць на тых, хто размаўляе па-расейску, ці тых, хто размаўляе па-беларуску. Калі па-беларуску будзе размаўляць дзяржава, яе кіраўнікі і міністры, то больш беларусаў самі захочуць размаўляць па-беларуску, і калі будзе вакол супольнасць людзей, які размаўляюць па-беларуску, то я думаю, што мы самі пабачым, як зменіцца сітуацыя. Не трэба казаць, што мы толькі вось прымусім кагосьці. Не, ўсе, што хочуць, то і робяць. Хоць па-расейску, хоць па-ангельску, хоць па-беларуску. У кожнага чалавека ёсць права выбара. Што тычыцца ЕС, было пытанне вступлення ў еўразвяз. Мне падаецца, што гэта пытанне, якое павінны вырашаць не адзін чалавек і не прэзідэнт. Пытанне выбара палітычных блокаў, саюзаў, гэта пытанне беларусаў. Тое ж самае адносіцца да пытання саюза Расіі і Беларусі. Калі прэзідэнт падпісвае дамову, не спытаючыся ў людзей, гэта таксама вялікае пытанне. Таму, па-першае, трэба правесці экспертызу падпісанай дамовы аб звязі з Расійскай Федэрацыяй. І калі будзе такі шлях і народ захоча аб'ядноўвацца з Еўропай, то тады гэты голас павінен быць ад народа, а не ад прэзідэнта. Што тычыцца БРСМ і такіх арганізацый, я вам скажу, што любая арганізацыя мае права на існаванне, але прымусу уступлення ў такія арганізацыі не павінна быць. Любая арганізацыя – гэта арганізацыя, якая ствараецца дзеля абароны інтарэсаў пэўнай групы людзей. Таму, калі ласка, любая арганізацыя, калі вас не прымусова ўпісваюць туды, збіраюць з вас падаткі, вы проста фэйкава дзейнічаеце, такіх арганізацый не павінна быць, але гэта пытанне пазбаўлення ад ідэолагаў у разных выканкамаў, якіх таксама не павінна быць для таго, каб краіна развівалася. Дыялог. Адзіны кандыдат, кампрамісная кандыдатура, і яна будзе. У любым выпадку, я думаю, кожны з нас гатовы быць кампраміснай кандыдатурай, бо ўсе мы, тыя, хто перад вамі сёння выступае, людзі, якія хочуць зменаў і хочуць дэмакратыі. І ў звязку з гэтым было пытанне, калі пасадзяць адзінага, за каго трэба будзе галасаваць, гэта цікавае пытанне. І я вам скажу, што не павінна стацца так, што адзінага кандыдата пасадзілі. Беларускі народ павінен абараніць гэтага чалавека, бо гэты чалавек выступае за інтарэсы усіх людзей, якія сядзяць у гэтым зале. Таму, калі беларускі народ не гатовы абараняць таго, хто сёння ідзе і змагаецца за яго інтарэсы, то, напэўна, можа быць, мы тады заслугоўваем таго, што ёсць зараз, і не трэба нам іншы прэзідэнт. І было пытанне цікавае пра тое, вось, калі хтосьці з нас, а не Лукашенка, я вам скажу, это вялікае пытанне даверу. Мы, акрамя сябе, сёння ўжо нікому не давяраем, таму што Лукашенка нас падмануў. Ён прыйшоў да ўлады ў 94-м годзе і трымаецца 25 гадоў. Так вось, мы павінны гэты давер, я не ведаю, адчуць ад тых людзей, якія сёння змагаюцца, і ў дзеяннях таксама, не толькі ў словах, што мы можам вам шмат што распавядаць пра сябе добрага, але я думаю, што нашы справы стаяць за намі, і яны могуць быць гучнее за тыя словы, якія мы сёння вам кажам. Таму трэба даверыцца, сябры, бо іншага няма. Проста мы будзем жыць яшчэ 25 гадоў і думаць, што ўсё толькі так. Дякую, Віталь. Пытанне адукацыі, аховы здароўя, гендера. У праграме хрысціянскіх дэмакратаў, дарэчы, ёсць такая графа, гэта роўнасць мужчыны і жанчыны, сапраўды яна павінна быць, і не павінна быць рознасці ў заробках і магчымасцях працаваць, будаваць кар'еру, але гэта пытанне вельмі залежыць таксама ад мужчын, не толькі ад жанчын, якія будуць казаць, што нам трэба нейкія роўныя умовы, але і мужчыны таксама павінны нас падтрымліваць у тым, што мы прадстаўляем інтарэсы і такія ж моцныя, і можам выступаць і бароцца за інтарэсы беларусаў. І пытанне адукацыі, аховы здароўя. У нас, у хрысціянскіх дэмакратаў, ёсць распрацаваныя праграмы па ўсіх накірунках, якія
Трэба просто чалавек, які прыйдзе да ўлады, будзе гэта ўсё рэалізоўваць з прафесійнай каманды, і важна гэту ўладу атрымаць адзінаму кандыдату, якога вы сёння будзеце абіраць. Дзякую всім за ўвагу. Я спадзяюся, што дастаткова сёння было сказана, каб вы змаглі зрабіць свой правільны выбар, выбраць для сябе і для Беларусі адзінага кандыдата дэмакратычных сілаў. Зараз у нас адбудзецца наступным чынам праца. Першае, вы запамятаеце, у каго вы рэгістраваліся, так? У тых жа самых людзей вось тут, Вольга і Тацяна, яны будуць стаяць там побач. Подойдите, вы отрымаете бюллетени для голосования. Затым вы подойдете вот сюда, до этой урны прозрыстой, и кидаете бюллетень там, где вы отзначили, после того, как вы отзначите, за кого вы подтримливаете. Я прошу всех тех, кто проголосовал, выйти хотя бы на 10 хвилин у коридора, как тут трошки проверить, а после вертаться сюда, и мы будем получше голосовать. Ласки сабры, отрымливайте бюллетени для голосования, там же вы отрымливали регистрацию. Я потом верну, когда А стульчики вверх надо вернуть, если не вернуть. Можно. А где? Можно. А, вернуть туда? Хорошо. Возьми. Можно там еще 3 Да, еще один. Там вторые. Александр Васильевич, да? Оля, не. Оля. 1 и 2. Я. А вон Макаревич. А ваша? Так, Давай тут сразу за 2 и Нет, там каждого роспись. И еще один Макаревич. Ага. За снова. Где это? Сверху, по-моему. А, вот. Зазнова. Так, дякую, Яліки вам, дякую. Ну, дорогі сябри, ось так відбувається у нас зараз зараз голосування. Люди підходять, реєструються, бачите, все прозристо. Ті, хто зареєструвався, отримують бюлетень. І я зараз вам покажу в іншому кінці зала. Абсолютно відкрито, прозристо. Хто вже зробив свій вибір, коли ласка, голосуйте. Дозвольте, я покажу выборщикам. Осадка. Не переконаны, что я там есть, потому что на столе там взять. Это самое. Поедете в регионы, они там Добре, будемо спробувати. Дякую. Ну ось поглядите, так-то. Ось люди роблять свій вибір. За кого? За кого? За кого право голосує Полоцик і Новополоцик? Це вирішається зараз. Хлопці, візьміть вот трошки так, притримайтеся, буде худший. От, бачите, тоді буде вот так от просто. Якісно робиться. Ну, тут перестереглися, щоб не було укидів.
Вот так вот, да, тримайте. И... КГБ укиня, що і не зауважить. Ну ти ж будеш сочить. Так, хто отримав бюлетень, робіть свій вибір, коли ласка, підходьте ось сюди до скрині і на 5 хвилин просимо покинути залю, щоб провітрити її трохи. Давайте, не волнительно, это провокационный ящик просто. То есть раз, и все, и пошло. И все лезет, все долго. Вот. Не волнуйтесь за моє головне. Ну, ось, дорогі собри, ви бачите, на задньому фоні там голосують люди. Таким чином, я сьогодні буду вести цей стрім до самого кінця, напевно, до моменту підліку голосів. Ви побачите, як насамрэч у демократичній країні повинні були влічити наші голоси ті комісії, які сьогодні їх фальсифікують, ховаючи людей виники. І у нас прозрыстая скриня для голосування. Назиральники незалежные, любой человек, ось журналісти, стріми ведуться, може поглядіти, які ці голосування, і ви побачите так само, як буде вестися підлік голосів. Ну і я так само закликаю, це перші городи, Витебщина перша проголосувала, городок, Витебск, зараз Новополоцк, завтра Шарковщина, Юр і Глибоке, а після ми їдемо на Берестейщину, наступне виходне 13-го, 14-го і 15-го, це Берестейські городи. Само Берестейське голосування відбудеться 14-го в суботу в 11:00. Сочите за нами, будем в интернете докладные давать адресы, где можно прийти проголосовать, куда долучиться. Ну, мне здається, это цікаво просто. Прийти, задать питання людям, поудельничать з тим, хто буде кандидатом від опозиції, бо Олександр Лукашенко у вас вже не спитається. Ну, попреться на це чергові вибори і буде себе призначати знову. А ось тут можна вибрати, хто буде йому альтернативою. Долучайтеся і льос нашої країни в наших з вами руках. Да, ось там і маленька дюрочка. Ось так от тримай. А почем книжки вот эти? Так, 12 рублів, 10 рублів, 10. Ну, коли буде підлік, якщо ви після піднесете, добре? Это Виталий Сергеевич 5. Тут так само можно набыть вот книжки, подписанные Павлом Северинцем, и некоторые люди набывают, ахвяруют, могут сфотографоваться с автором этих книг. Ну, досить шмат людей прийшло в Новополоцк, не глядячи на то, що це перед святочний день, і субота, вечір, прийшли, щоб послухати кандидатів, претендентів на одного кандидата. И я вельми рады, насамрэч, дорогие сябры. Это значит, что неабыякавых людей у нас вельми шмат. Тут около 70 человек принял удел у голосования. Это, амаль столько, сколько в Витебску, хотя насельніцтва в Полоцку, Новополоцку шмат меней. Это значит, что люди цікавятся, и я переконаны, что с каждым новым городом, с кожным будет больше и больше людей долучаться до голосования. У Бересті цілком максимум, что сотни уже людей будут. Сочите за новинами, проголосовать з наступного тижня можна так само в інтернеті. Ось так і зроблено, як пачками не закинули. Так. Єрмошина зараз стрім, глядите, що тут відбувається, і учиться, пометки собі ставить. Я вот видите, смотрел, вот так бы Лукашенко голосовал. Таким уже это не надо. Так, хто ще, шановні сябри, хто не взяв бюлетень для голосування з тих, хто реєструвався? Зараз перевіримо, як працює у нас комісія по видачі бюлетеня реєстраційна. Все у вас добре? У нас все добре, йде по плані. По плані? Да. Всі отримали бюлетені, хто зареєструвався? Один человек не... Подожди, ты давай потом. не скажете, нет, я вам ничего не казала, эта информация является строго конфиденциальной. Ось Віктор Кучук, він такий. Сколько людей зарегистрировалось? 67 человек зарегистрировались. Я ще 71 человек. Еще зарегистрировались, 71. 71 человек голом зарегистрировался, да? Ну и принял дело голосования прикольно столько. Ну, бачите, скільки. Так, хто ще не отримав бюлетень? Погляньте, люди виходять з покою чекаючих, бо зала маленька, вона не вмішає всіх жадаючих. Ось тут роблять селфі з претендентом, з кандидатом, фото. Так, хто ще не зареєструвався, будь ласка, про 5 хвилин ми скончаємо голосування. Кто такой Жуков? Дорогие собры.
Поэтому мы найдем кого-нибудь. Запитайте. Шукаються ще тих, хто не проголосував. Можна так, ідіть, сходіть, запитайте і вертайтеся. Всі проголосували з тих, хто отримав, да? Проголосували? Почекайте ще літерально 3 хвилини. 3 хвилини ми... О своїх героях. Полоцк. Апошні люди отримують бюлетені. Апошние 2 человека, да? Все? Да. Вы уже проголосовали? Нет, давайте. А что сдарилось? Региструетесь, так? Так вот, зарегиструйтесь. А вы не регистрируетесь? Регистрировался. Вы уехали. Так зарегиструйтесь тут. Никита. Зарегиструйтесь. Нормально, Еще вот человек, есть возможность регистрироваться до конца встречи, еще вот подходят люди, которые хотят принять дело в голосовании. Можно еще? Ольга. Олечка, может быть, иди, Оля, скажи, что мы поднищем голосы уже. Кому дать стрим повесить? Нет. Хлопці, можете на Facebook, щоб люди бачили все до кінця. І будеш підходити, та ти будеш показувати. Добре. Ну, зараз тут стрім іде, прямий ефір, так що. Можеш що-нибудь порекомендувати? Поглядіть. Глядите и шкодуя, обливается слезьми, что они в деле чего праймерис. Я ваш режим. До праймерис мы допустили. А Жалейко выиграл. Все, и взаимно. 30 минут дашь, я помню, В сравнении с милицией. 5 рублей. Это подейник. Ну и для молодых там девочек так само там. До речі, добрий подарунок. Да, это очень сильная. Сейчас ниже. Совершенно другое воспитание. Павел. Подписать? Витаю вас. Расписаться? Да. Какие мы все молодые. Я у кого настроение, да. Кому подписываем? Олег Украйко. Добре, я просто не который подписываю семьи, сябра. У церкве, Олег? У пятидесятников є храней. Кто выдавал бюллетени, подойдите к ласке до стола. Так. Татьяна и Ольга. Было такое, казали. Так, дорогие собры, заходите к ласке. Зараз у нас будет открываться памятник голосов. Можете все. Апошний человек на сегодня проголосовал. А вот апошний. Это сегодня апошний голос. У нас скончилось таким чином. Я попрошу, шановні собри, я попрошу все. В тишині розсаджуйтесь, будь ласка, увагу, Ольга. Дисципліна. Дисципліна при мені за що? Зараз Спочатку не поводять виніки по... Зараз комісія наша підводить виніки по кількості проголосувавших, справності бюлетенів і так далі. Ті, хто хоче познімати трошечки, зробіть 2 кроки назад, коли ласка. Вот оттуда, щоб усім хапило місце. І людям було видать. Як тільки ми почуємо доклад від нашої виборчої комісії, одразу ми перейдемо до підліку голосів, і вся країна побачить про стріми так само, яким чином у нас повинні комісії насамперед лічити голоси.
не тільки під час вибору одного кандидата на праймеріс, але і під час любих виборів, місцевих, совєтів і так далі. Зрештою, ми наглядно покажемо, чого ми домагаємося в рамках кампанії «Право вибору». Ярмошина і ці всі там лозовики, покойні, всі остатні казали, покажіть нам, ми не ведаємо, що ви хочете. Так от, глядіть, як треба робити, як у цивілізованих країнах пристойно робити. Будь ласка, докладає зараз нам податкової комісії. Вітаю. Агулом було зареєстровано 71 чоловік, проголосовали 68 чоловік. 3 бюллетеня люди не получили. Моих фактически Гасим. Тепер ми вскриваємо скриню для голосування. Кожен може поглядіти, як це робиться. Не зломізниться в скрині, нам спотребиться, бачите, пустая, нічого не зосталося тут. Другое дно открылось. Мы ставим есть. Тут уже скажи. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68 бюллетеней было у скрині. 68 чоловік проголосували. Тепер глядіть, яким чином мусять підлічуватися голоси, яким чином у цивілізованих країнах це робиться і буде робитися в Білорусі. Северинец. Губаревич. Северинец. Губаревич. Губаревич. Северинец. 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 Губаревич Юрий. Северинец Павел. Губаревич. Губаревич. Козлов Николай. Северинец. Так, Северинец. Северинец.
Губаревич. Губаревич. Северинец. Губаревич. Северинец. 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 Губаревич. Северинец. Северинец. Губаревич. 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 Северинец. Северинец. Янукевич. Северинец. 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 Губаревич. Козлов. Губаревич. Северинец. Губаревич. Северинец. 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 Северинец Павел. Губаревич. Северинец. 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 Губаревич Юрий. Северинец. Губаревич. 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 Северинец. Козлов. Янукевич. Северинец Павел. Это ще не все. Тепер у порядку тим порядку, яким кандидати виступали, буде вестися подлік бюлетенів. Перший – це Павел Северинец. Один, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37. Наступний у нас був Николай Козлов. Раз, два, три. 3 голоси за Николая Козлова. Наступний Алексей Янукевич. 1, 2. 2 голоса за Алексея. Наступний Юрий Губаревич. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26 голосов за Юрия Губаревича. 0 голосов за Ольгу Ковалькову. Таким чином, наше сьогоднішнє голосування скончено. Дякую велике. І я нагадаю, що всі ті ваші сябри, які сьогодні не здоліли прийти, не здоліли зробити вибір, зможуть долучитися до нас праць голосування в інтернеті, починаючи з наступного тижня, а так само долучитися до нас під час голосування у інших городах. Кончаткові лічби всього проголосувало 68 чоловік. За Павла Северинца 37 голосов, за Миколая Козлова 3, Алексей Янукевич 2 голоси, Юрий Губаревец 26 голосов. Дякую. І я прошу зауважити, ось таким чином опечатуються бюлетені, вони будуть у наше ЦВК, у город Минск відвезені, і ці лічби будуть, можна перепровірити, да, коли хто там, или кто будет заниматься. Ну, Можно фотографироваться, наше определение. Ну, дякую велике. Дякую, шановні сябри. Дякую, шановні сябри, за те, що ви заставалися з нами. Ось таким чином відбувається інтернет-голосування. У нас скончена зараз скончена зустріча у городі Новополоцьку. Жихари Миколаївська і Новополоцька здоліли проголосувати, зробити свій вибір. Я сподіваюся, що ви так само научитесь. Прийдете, як задати гострі питання, або просто як підтримати того, кого ви лічите, ну, необхідним. Хто годний, на вашу думку, бути кандидатом от об'єднаних політичних сил, протистояти Олександру Лукашенку на наступних виборах президента Республіки Білорусь. Долучайтеся, шановні сябри. Будемо разом, і разом, я переконаний, наможемося ліпше будучи для себе і для своїх дітей.